Yechinsa insano chabona mambia echine cha Africa motono nakuli iranga haya omoge nara by the way mwana renga akanyora masesenya alibarikiwa na mara nne ni wale watoto ambao ni watano wamezaliwa kwa pamoja na mama mmoja na wakati mmoja jisalai sana wasena madaro okay na wali yete ko ngobatenga ayo mwana imwanta imurigia na chitinga kwana monere ngamonyora ndaga ta kumincho diara kabaga seniga yakero maito ko ikabe angena abana baria anyarko bagako barigereria eritorana kebinto biko ke no maita abana masena kini kabare batano my friend mbara bako mwana mako muchando kulinda wana batano roje negasia nkong kulende na chinga nyako banku muri una mwanto mete enkamuleta maiga asuburu na seri botaka tunyako batogo sanga ase enchira yabeneki motoga na makomwere tumaitinga umugeni ene aba gusiglo radio. Asante. Ikabona nigo ligere na gutegerwa ensengima manyingo erieta na kyokoro kurando bate yaso kurukuru nja sa marieta ankoro kudagras nyaoko Kisii town egano ngo chitwara akole bibaru ebige bike byogwa sorende nyasaye na bachieta gataseseni na abana baiga buno baralia batebirie na bato seseneti na abana batano bana lende mamu mwabongo nyakonyoraro bobwenia na ole na abana mbiya bale buna to kwana nene mono korwa nchese nkuru korwese bo baracho alafu ekenyoroge koro kwetangi igetangi bo baracho no wate banka bo baracho ngayo toka nyamira osenkisi Kisii county naye nka nayo umuromo nene nayo umuromo ke abayibolimbaro bayibolimbayo to kunerango igoro incenga ninjo mu muromo kokoti ere kyagera omoibolio tata asirete kinde no mwaka oyomo mama nero abeire gakunde ndambaka buna naikira bono iga injo mu muromo kokoti nke toraba murasaba aba yani etole 7 in toto bati etoraba murabane na abaiseke batatu miaka erenga igoro jo bwate gose yachira chese miaka mbwate miaka mbwate 23 aha maite na mtu umira na aliria kitari ara basori kidogo ando acha bakora iga na tukomera naye kole kanise kesikia sanga ngabate abantu mbantu meta kama shopping nanda etinga ndigiringo murolia to tena kia bana bagenderete biyasa timaitinga ndiri kwa nyomete enjo mwaka na nyomete 2019 aha igabano 2019 maite igo miaka 23 ka 2019 igere miaka yangu akora senyomo na 2021 miaka 3 kwa akora senyomo oyo no aroro yo gatatu no gatatu ige skuru kwa kwa kale sana ya skuru 2018 na akorte KCSE tinje tikogendera ne gochiko ko siende okobalinde yo botako bwegalinde bwechibesa to gochitwatwara igo korwa korte kosi ya form 4 nkwanya ko menta gochi na nyago choini gochiandonsi ege kogera na choine tigo chando nsio kobe shida ya linge ya chibesa anene mono bono ngarre ende igerere at least rende ndolenga ningendere na inche buna abantu plumbing nera seketa sole timatinga plumbing bono ngo chinara abwati abasani bane igagalia ya igata uni ya itochua kali ya at least rinina nyorere ndo monto igo kongoroki okonyorere gosene customer ya golire go ne tangirende twaenda twaje kumubekera no ne tapwetangiri igo ne tawo moment go sedikali swate ya amenyete nkali safu no amenyete ne family yande no lenko nyano nale kumurusi na muleta nyagitari ege kogera abana abaiga batano no mochando sana no mbona nene mono yarenge bono na abo yale kompere getiro sana umurali mwanchu muri na bayigo mwanchu motel ko gulenga mogenda no arema yako chikotorera mangana tumasinini atengana ki bagenderete na ki bagenderete matinga abana bo abana babatangani konyora gosena konyomu usigana usana bwatonde ya ubaigana bwo bolto bwayo botangani bo toerango esabari yo bolto yani ko rwacha konyora bolto maite timatinga anja inge tofauti ya muna bande gose it was just like the same bwate chi challenge ne chi complication chi nyinge sana adena mono ni nkwerere buna yarenge gocha bon no bolto free abona era na kiyarenge ngora abo yarenge bija sana ikero lende yachagete abachagete no bolta wegalende bokaba buyalende njenka goka baire molito geko gerana kaneti umwana sana yes bona nene mono lende liriye ikiremetie ende yegemetie nyetato ekabene ne sana pake kango sana ole ninje
pati bono lenti ngatorongara ya yende yege ngenje ya galiri ga kwani igo kwalenge ndakalenta manyeti ngakirende bono yabaiga bono egete kike kanga presa sana ngara ya yege ntekeiga goika moire teaching referral hospital anyale koligere liguna abanyagitari banteinga inkeke gende yena kiyabete igalende yekogera nonde gasindoje yamosinyeta gochikokora gochikwanda nolendoje igalende oikaransa nolenga tatumanya goika nenda neje nenke sana yalengi 3 months bono nalia litwacheta Kisii teaching referral hospital tukaenda alia nyagitari ya munara alia scanner tukanyara ko bato goikorora kero twa korre tu scan akanyorwa bwata abana batatu munyagitari akamatainga na bondo cha abana batatu akabwata agafeindi gekogera na arengo rwinjine chibesa na chiete kuriya patinga bataigendere inuko mokonya gokorande go chande bono kera agafeindi ngatebe go muruiro yoga acho feindi ngabuli nkya gufeindi likwani ngakera na nyole to feindi renda abantu bagantainga sister yane nero abaringe nera agante inganyorwa bwata abana batatu kai ata noni njenga ba shocked ngakumisane gente kitinchi etikwamini ngabana abaigamba batatu bali ande ngaira chinga kya kaiga bona ande ndelie kaendera ko benene saidi kabwata ngagenda aro nande bono mpaka scan nande asangao bono nalieli nande tese msemu no musipati olenge ko mokorera scan anda akabwata kamatainga abane bale bane bono nanda akagirekera ni bono saidi bono akagireka nyagitabu almost 2 hours lakini yenda abanyagitali bakabwata bakamolemi bakamatainga nyasaye nakoleki na okoni ande bono kurwa bulende eliende yaikiranga emetie tatabu kane nusu nabwero chia nabo bono lenda abanyagitali bakamatayi bono ali kwenda chikliniki echiga buno olesi kamatayi bono genda chenero at least rende asura ike oranyoro bokonyi bwa bwangu bono lenda akaenda orora agatebe gwa bed rest korwe metenye yue tatabu kane chigwiki sato mpaka antiri yu nini antiri abebia yo korwe metenye tato baka sai ke no aranya gitari bono konye agali nke gocha anene mono bono ebinto mbire bachete bakamukani kuna koline gali kolina chipigipigi echiga ase bitongo bono bakamotei ngago kwenda ngane kliniki otakeiro gende ne egali in long distances tobwene tioli ne pigipigi na totakeiro tarari bono lende ngatema abona ale konyora nona basani bana basamaria baya nabwata nabaeresa ondo korrumo samario milionga 500 ondo ngemia na menta na muira nandi nabwata na muira ni kalende inga kiendanga ni kirwa tetu nga bana mpata toma edo muntu mani tato ngana inde kerona tebati kubuna abana mpata tobalenge abayambere te challenge sana ngabise gente kinole ngatimba tete ngaragi ngabate konse kerwa kana no boli kwanza kana boli kakake gente kigano boli mokere bono lende nkarona aroche igo ngarabone gentongo kora enko ngainereliti nkamataito ateba gosenga ne scan gwacha lende nkarate kana ande bono eliga lende yachete ko baiga at least nali no ale mama na achete ko mweresa nkamataya inande abete ngambane bono eliga mbane bono ngacha nkamonyora mama nkamatebia ngateye sister yane kabwate kamatainero ya motebeti igente kike kange challenge yanene ke ka motivate bono ngageswa kolengereri yale bono ande no konyora kwane kwalengo gokesana ngateba bono lende ngano ni chibasiya nyagitali gachikombora bono lende ngakingo cha konyara abana abaiga bane bono igente kike kambere challenge sana kero kendo koronga osemino na raro mino ne wate chisale no mbabere no mbatu asenko ndetaiyo I think ngaso abo moiseke no moiseko mwabanyorete chisale moiseko mwabo barenga nyorete moiseko mwabera ganyorete chisale ibere na nda akanyoro mwana mutangania aketale konyora chisale ibere na ndi elia kabera akanyora chisale ibere ikabona agaikibona abana bane igokonyora bono ko arakabere sai ndengeno gwato ngane ndati kotemana nyore yabona ese bono igaro ase bono igaro yanje timda twara kolengere nore kwanza nore yani nore ningencha chandika none ngencho yoka chandika ena morochire tamabira yani nore mbutuko kituraire yani agotaka akobukura paka yani urara paka nsata taiti kurara getanda egeko geri ali kurumu
mpaka noni ncha maligange guiteka kurwa maisani manyete nande mwana mwaite bago chuma itera bonyora kwanyo salebe mambe nyore batatu mambe nyore bachiri nande bane bono rate mari monyo baikirete ni dapo abu aro bono nche bono abu aro tindo chiko senga giteche ege kogera purani itinda tuara no na bana baigando cha nembere to mochando sana nengete challenge sana mukungu oyo ngaisobo ngasobo menyingwa sorogo oho miaka renga bwate no miaka era bwate abwate 21 years tochero mo keren bado no mo ke bono gomo bwete miaka ibere bono abana aba mugacha gitari akatangwa orro mukaigwa akanyora abana bono erirende kera atebe tigwende toro chinjare goikametinyeria yaganeirirende yeke agatebigwa n'abanyagitari kurunyagitari nga ege kogera yani eyabwata chi complication tindo chibuna ndatebe ndakebekira kinyo yontegerete ngorengi abantu abaiga banengorengi understand it ende yege yarenge yani yani buna atara nore nkoruga igaika nore iskaria bana bali bono konyora gosena liba konyora chinsa bakuigu bachiesa no gochiesa bani batume bono eyare ko mobere challenge mono boni no ninda yaene nke yarenge sana njari nke ndane ndendera ngoria ebon boni ka mwe challenge sana boni ka ya mwete challenge sana yani abwata chi complication no ne ligaje te konyorera bona bana amatukata to tara iri nore eri tukoria kana na roche nkara ya igente kenko bakere serious nkarangerie gali sana ne chiabo tuko nkamoleta mpaka teaching ya teaching referral hospital kero kende abaiboli basobo moisike mba maite nga mwana obongo etraro mochando uyu ibono konyatra nyora abana mba maite nga anene mono mochando uyu gana nyobwate nona abaiboli baemba alenga gwea egekogera buna nalenga kumuira nyagitari egekogera bono yalenga egento buna emergency banyagitari abantati na kore effect ende yonsi mateba mwa kesi mpaka abanyagitari banyane bakamwachi namba bona bakamataibu no kora any physical change ende yonsiga okobwato akesi imi enamba ne areje igatu akoire akabwata bona akabe namba so that in case of anything abwate nenda akore koirende bone kere mwanyoro umwana wachi nyagitari kwanyorera abana batano ose mwachi nyagitari nche na maeta abana na tarachieta abana mbane balenge kulingana bune scan yalenge goteba nanda anene mono nore yare konyorekana ng'abana abego se banyolru babire batato nchebone nari kuba bolinga eskani yege kworo kinga ga igabana abiga mbata mbane bali ngayoyo magenda lakini nade bono immediately buna baso etaiga nyuma atara akoro none akore ire skani ga alibone eskani yachete ko detect ko bakateba nga omwana onde nale ga iga banyagitari bacha container ndi nabana mbatano bali egente kibona ndebye ko manya nali nakwetenga kenda pi yani ngakunga kenda pitindo chibuna ndanyale go explain kiri wa communicate ko chinka baigwete nga abana mbatano na kiba reacted anene mono no ne liga tu alenge go chabutuko ne gali ona abaiboli mbalenga agwamba maete nga egente kegane kanene mono pono no balenga mona inche sana mbalenga nge sana gekogera konyoro chande kirenga kientambe sana no ninche yani ekero na roche nganya sayo moretire nyagitari galiga ge na roche no mogoke gekogera konyoro chande kire sana basono omwanchwa omurigereri oli tuligerete abagusi Global Radio asibiro bune byabono omugeni mwiru na ereire neke sabari ya chagete bunanyo tobogimo obori tobakabona gakira kanyora abana batano timatinga kora twari boli ndilionsi na bokoli boli wetera se namba yesimi 0753241889 nabakunga kiresi gabo onyara koboko boli liboli lya naboiga sensemo ya live nabonya koboko boli gabo wetera abagusi Global Radio we are live Facebook YouTube we are live there nabonya koboko boli ya liboli lyao bono kire mwanyora abana batana aba nakinya kitali abana nakibagenda nyagitali nakiyumusu badi agenderete nakina kinya kitali mugenderete nyagitali asabona iga ngatogo kwana iga mwana kero banyore tondete yobwate muchando nde bwensi nyasaye na baba konyete abana mbi yabale bona iga ngatogo kwana rende mbagenderete kurwanira obugima bwabo ndete yotata barendo bekire gose no muika
kero mwana na bali ali eliengia n'ekikiro kyabo kyalengenze alafu na mamu mwaborende na yarende ngonya konyora ale chinguru manyita bantu mbaro bakorrekera mundanyo lesale obolinga muhano itonyo lisale sekete nakakane kityombe no sibatia moko no sibatia moko rwari asa bwaro bono iga tinda arengere ligentekyo inchende ngere ligende ona bantu mbaro bagoteanga omanyete ekere muramo subati anyorora abana kisale abana batatu kuchigoro iga serikali ngasohere gati yakonya bantu kitengo chole bakonya ayebuno nyagitari kwanza mwakoro kuno nyagitari gose bado nyagitari bado ntorakora koruororo egeko gere twatebe tigwe tokore akpa bana bakore metienye bere aliese na sali bamanya koruororo you have 2 months bone metienye bere na erororo eyibone bwate chi challenge sinyinge sa nyagitari gare kirororo chi bills nchiro koinika ose maternity mbo chabo ose maternity free of charge bone ese shidere kogora pambas gekakende nona mabere na baragali neli kuya abana nole mamu mwa bado naga niti nona maliogo bone ye kombero nande bono omochando monene sana igento kire free nyagitari maternity ero free no na bantu linda bana siasa bara chire batebire ngatiga kire genta ye kufuri but bona se shide go chiabera bono nona malioga ko be shide igo nubwato mochando bado ni mbwato mochando bono nabona ganyeti nole no bokonye egekogera omosigo yegekogera no ninche natemete sana koruli ya tebeti kwa bed rest from 3 months mpaka delive atiri nande koruli mpaka bono iga ninche bado ngolete kwerende ngendrete ndakwaji deka chinsini yangotenga nonyara gotoerera mochando gatie mechande lyo gwatnya gitari nalyo lyo koligerere tyama ngaya nyalebe na gwato mochando gete my brother na gwato mochando gete nyaka wango mokonyi torange mechando gwetanya gitari nande mechando ro atakobo konyi anene mono bono monya gitari egento kerororo mochando torochi nabono na bantu bara chitoke sire igange babire batatu iga lakini riende barabwe bagocha bareta chianga na ndane ne mono baleta none bitamba bone biga bitara ikeru nona asa bana baigarende batara ikeru rende bange kobekeru bono bono ngobono obokonyora taken bolinga ogora mariogo bono nande gento kende kenene no lempamba sio kachita keire lituke bago chenjeli guli tuko chipambas 40 pounds bono torochi bago chenjeli after every 3 hours go divided by 24 konyora 80 kogotemsi abana batano kwanyora 40 bone chochiro mochando monene bono roche nande ntai for the coming 2 months bone kina kiro mochando ande none lyogo nabo baratake lyogo liko beli abana batano nane no mono nole mamu mwa batara babiya era na ne wodiari basono omwancho omurienda baigo omwancho omotegeri baba gusigilo radio atangana baratake kero kende munyara ko mokonya kenaroche story eyo naroche story ya chirare atima tinga kwanya konyora bokonyi bonde kurwase chinyomba nchiro chirira mangana nyomba chuburalia mangana ine geto cha sabara ikurwase outside Kisii County murainaro wasekero kende serikali ya kuligire serikali ya nyine otengana kiyo bwanto ko nene mono nche narocha mangana yega bagante yanga ntome no ne baby bono chigote makobeka tinko nyara gekogera bono tima itina kino ne baby yunda beke na nene mono isiko ya Kisii County tinda nyora bokonyi bonde bwensi basono mwancho muri to kumyoka chiruka kidogo ngochande embeo kikesindikira bosyo my brother anyara kobaga kurwe namba ya yesimi igo kerokenda boko mwakiresi mo communicate kerokenda boko mwakiresi mbone kyabana bagendrete kerokenda boko mugurira pamba sana chili tukirimo by the way nabo chiko gusikyo manyete ndaro le byasa nege ko gare kine kengete challenge ga turamyoka chiruka kidogo nkoira nande ase embeo ntogo isaransa kuligereria gukunererwa ase ogoseria obutaka bono kirali tukorie iki imeya abagusi Global Radio nigo tugosanga amono mwana wabagetutu Videlis Omingo Mochoge guchakira chinsa inye chia mambia gwikira chinsa isano na isatu chia mubaso asomorobiri oseria obutaka aiga no abasaye bakoegwa emirimo ogwakanwa wechisira amona engana emwamu
Astubwate round yentangane ya kabiri ya gatura boige round ya kane atwanya kwa togosanga twakana madeni twana na chiga sucha sabasae na boigo twakana libaro bato elanchengia Imeya Abagusi Global Radio ekeumbu kyomogusi. Dunia iko vile vile, milima mabonde na mito iko pale pale. Dunia iko vile vile, milima mabonde na mito iko pale pale. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Abagusi Global Radio, kwa majina naitwa Milly K Kelly, na waomba mnisaidie kwa kusubscribe to my channel Milly K Kelly. Mbarikiwe kwa sana. Iga ganko nigafamu mabotubwata mabere amange gotagete ko gore ngombe nero nabokonyora, lakini mono na mabere na mangale per day na otokonyora 100 liters na igo munye kubwata matanga kubwata shere tukanya kuchandika tukanya kora mabere ye packet ake simiko nigafamu mchuo ya mabere atuwanu go nabokonyora 40 liters nabwata matanga 40 liters nabwata kirageli 50 liters nabokonyora ande kutaka kuondigia nabokonyora se nambe ye 0722282631 Janet kusonye ko korbosongo usukunye korunse mende yonsi kubwata smartphone just google koniga farm ya 40 bakageita basono mwanchumo rigenda boigo mwanchumo tikali Abagusi Global Radio ndochenga nigo turange kunyara ko batu gukora umuroberi yo omunkwano yo my brother virus irebuya watebiringa muchando kyulia wetrase nyagitari bare iro amatuka manga konti maitinga keroken no lega bu no chenga ya bana bali maite bantu maruma itu burendo mwana yo mekore to muchando mwana yo nanda bana chisaruma itu mepugata muchando monne sana kulenda timaitinga mwanchumo lenda boigo mwanchumo teganya kolega bu na hulanya orenga wakuniru inabokorera bana bapambas nabokubakorera eyanga maite ndiro bakonyora upulibete maite mukungu ali mulito kose bwaterneti ukorete yange yamonyomba ngoyo ukore yange liye unisex maite ngene umroso muiseke mukonye ko yari ndia gorono kayanga kamonyomba renga kongo soro mwanchumo lira boigo mwanchumo tegati maite ngo kwali baga nyaka bakwana ne namba yao ndo batenga na kibako ndo wanta kukorera pambas ndiye takiara konyora senambe yo nata kutomera kende na kiara konyora wetera senambe yo anene mono koira nelimbia manu moralia bono nje ndaba enamba yane yesimi beko garatimbu ati paypal bono ndaba enamba yane yesimi ndo ratake kugora no lempamba so ndo ratake runo ani mariogo buna bono ngotomwa mariogo sana bono nabonko ba enamba yesimi makumboya karwe namba ya yesimi ere 07 280 864 25 irolere 07 280 864 25 namba ya yesimiere noti isano ibere isano isato enoti isano isato isanemo inye ibere isano yani 0728 08 64 25 asifuri 728 08 64 25 ina namba ya yesimi tumende takiriko cha orekero mudata kutomera kende liko cha Douglas Nyaoko enalio elitaligo cha ase mbesa timaitinga bill I don't know what's going to produce ko konye badai to koromo lya kotingana kyo kora nyoro nyaka bakonyole bill namba etilo nyaka ko wakana rukuru rera vera isana lakini kolenda sabono iko mwanchumo lina boigo mwanchumo tekerali konyara ko boikera Douglas Nyaoko naboko mwakiresi mikwetera senambe yo 0728 08 86 0728 08 6425 enoti sano ibere isano isato enoti sano isato isanemo inye ibere isano Douglas Nyaoko elio nalio elieta okunyara koba gokonyora gabo ekero kendera banyara koba kokumugorera abane bamba semalio wigwetena takeire asenya gitari onyara koba gogo musira ase enchira yemogose ase enchira ayende na abara imbaro bakaba bakira okorra
naroche omorugi bomugabara be county ya Kisii nachitarro naroche mama county nachito osatumeto bantu I think ebatumeta abantu iro kongo enero takire gocha lakini I think na atebenga na chache bono anene mono bono abache terende lakini barwete obokonyi lakini obokonyi bono ande nanyorire borobo kemono botateme gonsuki bono ande pade ntakire chibese na abantu no bacha kwanda yurenga ni batenga actually you don't need ngamba bwende kwa bokonyi buri muntu nako 20 nabo chiko era mambi negwetenga abantu baro bari bante abangi sana ngani ke bwena rita gose no ngwae osoko kucha muri requesting akimara ombera ako eno nakasi account ano no kwabusa manyete arabako kwa 20 rero ochiriyo mutienyoyo semetinye tatu chiere chinobe kanyomba chiko gokonye gendo kera gokonya na ali asoko enda kwanyora kanto iga kwabwata kwanyora kanto kandi garinde at least igona ryo gokonyeka yakora bara barunya ukina bale igobona okwani kwa onkwenge buno kwano ashirisha big badali and thing aya ask that brother of ours ekero kende onye ka takito bokonyo bundo bwensi kara umera mona ngwae kara umera mona bayanda se county motebie bamurigeria akabagande county alanya kabaka okora kintu matinge kire kyo kyalenge gose ibirengeri bya byange binga anene mono bono nchegento nare goteba nare konyora at least nona kabage county yaito gaiga nabo yare ko babuya sana gekogera bono nabera chemba erega siengo sana gekogera nona monto ndebwensi aba kwa kusiba mi batategerete nona umwana oyo mobika no mochanda sana eko asa what about asa bana bata bono nabera chikombe rigetire kenne sana kero kende oso murugi ongo na bwata sako soka kochiere ya bono nero tabwati bono kende pi ere ni iskali basono mwancho muri na boy kumwancho mutendengi kwanyara kaboko igwo mugano oyo no mugano muya naenda abana batano na maseni baide na tokwana nga abana batano na maseni bana abo naba muraboka nabasobate boka na bachanganya ine abana we nabamura yomo nabaiseke bane igo abaiske ni ole bana mura kabo yomo mumura no yomo basono mwancho muri na boygo mwancho motete matinga nkwabwate iboli ndo yanyala ko bako kubolia tunya ko ba togo sanga senchira ya bene kima ate anga ate abana masrina pospori ndo chante nga network ni gerembe ndo kubate boli ndo yonsi ko boli mwancho muri na boygo mwancho motelele ate ana nimemtumia 1k asante sana timatinga kurwa ati edina somebody ndoche na nyore kuruga iga kurwa kemuma nyangorora otomire 1000 asante sana mbia mona konte na edina kimuma ate yanga kurchinse mocha diaspora gali ate yanga anulie watoto pambas asante sana mwanchu mulina boyiko mwanchu mutegereri ukubona kutoka okokonye konye kuroche kabunga naye mwaita abana bana actually abana batano muroche mbaro bwato mwana oyo mo by the way abantu bwato mwana oyo mo undari kuliga mura undu kuliga mura oyo mo ikubona batano na bekore to muchando yokerekende omwanchu mulina boyiko mwanchu mutegereri onye kuroche nga wakuniru no wento osire brother yane akore no mbamba sako no neriogo naboko mu bekera kende exambe kiyabuneke gya edina namba ya yesimina yaso manga nigere 07 28 08 64 25 enoti sano ibire isano isato enoti isano isato isanemo inye ibere isano iso eterigo chabuna Douglas Nyaoko tunaliko ba toko mo sira kidogo napoga nabo mwakire simian time mboli na kyabana bagendrete elio umanyete mbuya abana na maseni asinya sai na biringo tebirenga ntigera abana ba chasende igobono kere kondo mwanchu mboli nabo igo mwanchu motegereri nabo konyara ko ba kogo sanga amonere ase enchira yeyemo ase eyemo bono nkagalia nakigwe tanto akwana nkalia njengali tinanya kwenda no romba chikopa tebia lakini enanyolete litukeli chisimi no mbono chigo choli musti chisimi oyo gwaka oyo kora gwaka kero monta mangana yega ganya nyolete tukwetera tuchi media na kibako kote ni mangana kibako kote
kero umuntu agogete are no mogoko sana kurusobo musubati aro kwanya kanyora bonsi bona abo no bale no nyagitari bagoseri gubono bante bara abanje na koroni yebunere iga bantu batakeiri bangi personally na chitega lina rocha bana bali they are healthy bana na rocha na bana bali biya actually the mbabwe kaininga bana bali mu hedo mundu na kanyora bana bandi chisara lakini bali bake kichikeji kina nyagitari na kiri salsi nyoksoka na kipanga nyakotebe environment te kire yemo ebalinga kwa share 1.5 batatu alafu na 1.2 oyomo na 1.1 nero romo kebono lakini bono kero banyagitari bakolete research banyorete kero mwana mentire kire yemo na radio kwa iguri kurwase oyo minto Douglas nje nabwata kende kene na recommenda nabwata kenge kende na recommend kende atengeri nga mumunyore no mamunyorere iga munyara kwa mugo sanga monere onye kero kende no bwate kendo rakwane no bwate bakonyi bondo bwensi onyaka bago kumutumira by the way mwita abantu bange una nche na kaite nga ono Douglas nyora bana batano serikali no yagosoegera myekire gento ole torugari kire gento abane serikali no mbata no mbana ige chikurenda ani yakurendera bana naki abo arobana aronjetina manyaro lakini rende chabana bana barabwe na tete mbaye kubonsi ngo amini kire sari kurende ko ifadhi yago na nebe besete businiga yote yabuna bana geteiga kwanyo report yenga bono tinda nyora report yeyo I think no le ne gaba na yita I think ne lieta yoga iga I think ya nyendi yale ko baigo tango igure no le na mangana yaiga torole no sena respond olio atomete ko chana kya betigoro bono olio atomete tajeti ko ngera story eyubija bono ne era kante betinga nkwane ne matroni yenya gitari yani nkwane ne siyo yenya gitari isiyo yenya gitari ya communicate in any way chaongea pado kitu yoyote tagene kya gotebi tarakwana igabono mbaroro bakagete nga manyete nanjira bonga kete otali mbaroro tukagete nga kire ngana mune yanya ko bagekoba kire ngana mune yanya ko bagekoba ni ga serikali yo so agati abantu mbaro bakagete nga bonsa iga my brother Douglas tambu atumu chando nde bwensi Douglas mbyale chipamba si chigolire amario ga agolire nanjira bonga ngaite yo konyekera mnyorte ko rakangera I was just like timanye tinga naki ekonyare kana bono Dag oranyore nga bangiro kwa bokonyi bonde bwensi onyore nga serikali yangira osyo koboko abantu bangire kuri bokonyi bonde bwensi plan sikyo bwati chiao matengo tabalenga no bwati plan A B na C abono kulingana buna nje timbu ati no kento kende kyonsinda akore timbu ndo chibona abu tindo chiaronje no ne gento ndakwane gekogera nabe kombera kongusane gekogera no ren kurumaega nje bie kanale gwetachira yes even even you my plata himself ta bonkonya bono nabe ambere tegetire ke kongusane gekogera mondo ta oja kurusire ro genta gokonya ande mambia gokonya bono igote akababia bono yona bako muchano munne sana nade timbu ati bono nyendi nale gotware gasia nene iga nale konya gochande kabone geko garabono ngo kongo iga na oboro kongo banisa omo subati oyo watanga ngayete masomo na korita kaende college ere na korita bake college bono muntu takoreta ninje na onyora kakasi wate ere bono aya isikale taranyora gasia ndeyonsi no le nei barwe bige libono ne chikonda chiriga sitieli sabutora kore kogera bono gasi ntoranyore even mi no nche timbu ati ugwesa senda mobeke totebe bono na bere kero kende ngosike yakorete nabo muntu anyona atogera tatenga yo musubati oyitiga chankoreka gasikete bono ere kulingane kosi asomerete na I think ritanga na somerete beauty and chemotherapy alafu naanda agasomera no bwalimu I think asomera to bwalimu wa primary plumbing wa kwanda plumbing ni tanga no chieto kanyora plumbing umuntu akora ngata njongo rega sia sekete plumbing bro is a technical course technical skill bone yero nabo ngoranga nabo kakende ndise kumanya lakini riende nabo muntu akondange none nyumba namotaye bitakeire bintu gete na bintu gete lakini ngorengi mbono nangeire konya kumanyekana nje tinda amanyekana bono
Timatinga mwete to nyokwa na ngeso to nyokwa kanganye tinga onyal ko bakora mu michinde okora onyako bwate kendo mwanchu mulina boigo mwanchu mutegerali abukunyala kabako mubekera kwetera sena mbeyo actually omugorere Pambas I'll be very happy ina that's my pleasure kero ko mugorere Pambas no chiri tukelimo tunyako to kumusira ino kuno ko konya that's what we call yo konya talinga ne million ya atagete no ya aemo gorere Pambas chiri tukelimo gwete Pambas ba utumia it's 40 per day 40 per day chine chibe chinyingo muntu kuruchimo bukukora chibe chinyingi nando chitabwati barwa akora tabwati andansi yakora nabiko mubera kon Akombera na bocha mbera kongwase okore chibasecho yakora tabwati bokonyi bunde bwensi andao tanga spanao serikali bado tiramo tebikende bamuto cha CEO ya nyagitali ya Kisii bado trakwa na kende yonsi ikobono naya tegemete ninja tegemete bana bamwe bategemete mwe tongo churu kwasa koka kwaro sometimes cyo kusaba bale wasinywa na wasaba mambi oyo akora nayo kucha kwasoka kusaba is plumbing yawo cha kwaraso kera kwarakora for example mutyenji basengo raros Elio maete negasi ya chuakali tenga kasi turatebe ngabano maete nyarebe ngo chare nabeko era no mutienyi gege kogera taliri matu konsira nyore ngabose batagete banga kero montage kobekerugo sena mache nabeko bana nabeko ira no metienyi be tanya ko depending bono nabantu bagombara bya bayi yeo ekininga to patisha turo ko kama kento kyo ko patisha bono abo ko boka nando ira nebose en plan sikyo kwata bono no maigoro ya masomo wata iwa tikete form 4 en plan sikyo kwata ko bamate muiso ndo kwako tabaru nyaka tiraera nanda na eteta ne mono na etete bya sana akaba yechi besa lende no maeto butaka boli bweli sabuga ali buna besa njiyo you cannot you talk and dance bono nale konyora no musamalio mjaiga na no igava na yeto yali kwanza nanga no ne gasi county I can proceed with my studies. You passed. Igo anye mbaroro bawo chaberu baita we ba sponsor abantu bali baita maitana abantu nabange baita matem lakini yako nyoro umuntu aburire means choko gendera ko chibosyo because school fees neroro igo bono onye kolega abo no tegete kunyaka bako mu sponsor bako endera na masomo bada goteba yoturaro sara masomo na bako endera amasomo bado no am too young 23 years 23 years ibara bako endera na masomo ko ira na masomo bono at least egento gere shida tingo nyara ko manage familia yega yane na ndengende school patinyo le well wishes na bobago support na bongo ira ne school na ndenso muntu yomo gosomo samario muya areto kesa atebenga my friend my brother my cousin my somebody Douglas kanga bana babere nda renda na inchi babere ngurendere babere ngokonye kunya kurenda babere na kiorate bono maeta bana balia batakeiro boledi boigoro ande tetakeiri no bono torochi para bono tokonyara kwa muntu bono muntu nanda agukobaira ndiye gekogera nabakon era abo muchando sana basi ono nigo tokora amnyoka kidogo sechiduka toira na sembeo nyarako ba togo kora tukwana make atyo tokosol kidogo tunyako ba togo kora kolendo mwanchu mulina boigo mwanchu mutegerali inyore namba yana nyaka bango koja kerokende na wigwetenga na bonyaka boko njindata de bintu binge no okumugolera gento koroka Pambas charero irendere otatu na waswasi birenge no biko kora nyakitali amente awatenko nyako kenda kanonya ngaya ya na nyako ndege kogera ninche ngochena baletera bon toro chibonsi no bale ga ngakende na beli yokali ko bora no lembo tuko hincha bono ko boro bantu yona beko mu chando no koraro iwete na ande omoralia nene mono yale ko babia no le no muntu na nyora no le Pambas na bora nyoro muntu na roko no le Pambas lakini atabuga tichibeza na bako no le Pambas icho very true Malu na tebrenga talinga na chibe so to actually na kore around here you are watching us no random just over the Kisumu because we are worldwide na bokonya akaboko kocha ne Pambas at hand yanyo korocha ngatu bwa tebe saraki no bwa Pambas yeduka na kumula traisa to chamokonyire oleta isano chamokonyire oleta yemo yamokonyire iko mwanchu mulina boy ko mwanchu mutegereri chiza chinde actually Easter na wadatinge tu asomete ko yobwanchani you know I've been telling you about obwanchani to asomete ko yobwanchani and I thinking Ramadhani genrete ndugu zetu Waislamu dada wetu Waislamu tunawaambia kwamba saumu makbul na Ramadhani karimu yani mtu ale enga kicheino chingi ya chukwengata asenjera abene kimwe tokosoma tokonya weso migoro yobwanchani to dabitu nyaka batoko rambali ngoli otancheti tamumanyeti nyasaye
onye twancheti aito manyete nyasaye lakini onye wanchete aino manyete nyasaye na nigo iboirwe amona nyasaye one ntokora toro kingo bwanchani obo gochasa abana baito this part of ours ta kunyara kurambari kera sabana bonse batana abana bisari mabwato muchando igo bono onye kero kende wakuniru oteberenga is open out yanga is very much open out yanga onye goko ni pambas no bwa pambas iduka naboko muretera ye mona muretera ibere tari pambas chioka naboko mutumira kenda akora mariogo asencherenga bune yo ntagetenda gusomera nande namba yae tumyoka chiruka tumakwera na sembeo elio tunyaka batoku mu release because it's very much busy nombono yena kitwanyo rule by the way we have to start a show at around 10 sharp lakini gekogera ni ganya kurangiri wendo ndeliyogete bintu mbere igo bwento ko sign ya biddinga wikanya rako baka kunyurwa kidogo kabo ni gonda banjisomera namba yae nainde eli kero kende na kunyaka bako mubekera kende mpesa na ndoto birenga nyokora around na bako muletera kende giansu kilioro chenga bako muletera you can bring to him namba yae ni gere enoti sano ibere isano isato enoti isano isato isanemo inye ibere isano 07 28 08 64 25 0728 08 64 25 ile teriko chamna Douglas nya oko tokumnyoka chiruka kidogo kwenda nande asembeo. Say Polly again, and to let you know that we are still continuing to pray for you, and God will lift you up. We are going to sing 2 songs. Jesus came when my heart is pained too deeply for my... Bono nabo iratuke umuyiganoro kwa wenerete guikirana kurinde tuikiraniti neba ne nyangi amatanga wose muyiga onde bwensi abagusi Global Radio nigo tukubikira umuyiga oyu asomutandao oyo sonche asenchira yeyemo aseyemo kuragani ogwakwa wechibicha kubwatwa video oseko live stream umuyiga ogo ime ya Kenya twakire ase namba enoti isano na ibere eyemo isato isano na ibere inye isano inye isano na ibere. But we didn't make it because of the limitations. Ime ya Abagusi Global Radio ekeumbu kyomugusi ntogo isaransa kuligereria gukunererwa ase ogoseria obutaka bono kirali tukorie iki ime ya Abagusi Global Radio nigo tugosanga amono mwana w'abagetutu Videlis Omingo Mochoge guchakira chinsa inye chamambia gwikira chinsa isano na isato chia mubaso asomorobiri oseria obutaka aiga no abasaye bakwegwa emirimo ogwakanwa wechisira amona engana emwamu astubwate round yentangane ya kabiri ya gaturabo round ya kane atwanya kuba togosanga twakana madeni twana na chigasu cha sabasaye nabo twakana libaro bato elanchengia ime ya Abagusi Global Radio ekeumbu kyomugusi. Hata encyclopedia ya Ekegusi na soya beans zote zipo. Nairobi Supermarket iko vile vile, milima, mabonde na mito iko pale pale.
dunia iko vile vile, milima, mabonde na mito iko pale pale. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Kisii Global Radio, kwa majina naitwa Milly K. Kelly, na waomba mnisaidie kwa kusubscribe to my channel Milly K. Kelly. Mbarikiwe kwa sana. Ige gangu nigafamu mabutu bwata mabere amange utagite kugura ng'ombe nero nabo konyora, lakini mono na mabere na manga per day na utukonyora over 100 liters. Na igo munye kubwata matanga kubwata shere tukanye guchandika tukanye kora mabere ye packet akesi mikoni gafamu mchuo ya mabere atuwanu go nabo konyora 40 liters. Nobwata matanga 40 liters, nobwata kiragili 50 liters. Nabokonyora ande kutaka kuondigia nabokonyora se nambe ye 0722282631 Janet. Kusonye ko korbo songo usukunye korunse mende yonsi kubwate smartphone, just google koniga farm ya kalenda bakageita. Sawa basi wano mwancho muri na boigo mwancho mo tekereri twakira iga nambe ndengi no yabekirwa bwa screen nambe yo producer anyebekirwa bwa screen nambe tingunya konye soma kakora no erega bwa screen igokero kende onya koroche nga kende nkera rokurta gesini ini tunya ko batoko konya my brother manyite obwanja nege ndo kingenjo sana by the way umwana okina ahora kiri ubwanja nko badamanga ndianga tuteme ko orka ni ubwanja ni barabate yanga congratulations atenga congratulations wana congratulations yeyo tigange chamo no moyo uri omuya wokwene kinga ngonya tore this brother of ours my brother aya timatinga no bwate ara okubolinga kareke no bwate pambas igete babate yanga no yibuka bakutumia no bwate blend ya pambas usene ndio sinara batanga na bwate kinta maitene ri ya bwate so fa karoba ngebeire kwa papa torochi aba anene mono chipambas bono nga ngonya gotumia iga na abantu bakonya konga bali bairule chabono ndina bakonda terende yonsi mbanya gonkani mbanya gonkani iko pambas ndio yonsi nabo yo nabo konye ndio yonsi yaro nabo bwanje 0728 nambinira screen 0728086425 iko nabokonyana koko sanga munanje onte yabinga kwa na monera nabo kwa kesimi ma by the way nje tene ile 0753241889 enoti sano ibere isano isato iberenye eyemo isano isto kiana bwo kesimi go studio gaiga nabo kwa na monera sinchare masemo eomonyo congratulate nabo congratulate iko it's upon you gamba monanje yasinsabe mutandao ya live YouTube to live nabo sanga muno tutabingana ki na kingo mo congratulate yole kana ngaro no myambi talingane by that talingane libuto talingane myata talingane miro tutageta ne wante that's what we want it's now documenta ndu 20 yano yaru 20 yane tonyare ko ba toko ene kinga nkonya ko ba tole toko ugosia tumatinga ondara ro respond ncherende ndoje felista maseti obekire 500 dingo irane limbi ya mono nara igando chokonde bingo chenga Mr Boss boss yetu kulchinse mocha Arlington Texas ikalia ati anga watching matsaye baraire andenga bona wokire and it's unfortunate because timo informate yomanyete yainga abrupt you know we met yesterday and handinga ratikango konye won chiti kumu inform actually andenga bona wokire robo ngani studio kumpolinga mungani kyoyo I think is listening ati anga Kisii Global Radio Kisii Global Radio will give him 24 dozens. How much is that? 24 dozens cha pambas. Dozen yeko kogoli 11 na 12. Timanye tina ora tenge dozen yenge ko kogoli 11. Unando che ba nya koleta 11. Yo chide 11 di 11. Chibando chide idenga. Timanye tina ngachiko ime. Ora tele kinyo tabiri 11. Yeah. I think Mr. Bo Atabirenga he'll send you 3,000 and that's Mr. Boss Kulchinse mochi Arlington Texas Galia atanga ngotomera 3,000 courtesy of Kisii Global Radio
and we are very much sorry because in Chembwata Magos, actually I did not inform him. It was very abrupt. Ngaranga, I think mbona abokira ategereire atabirenga he'll send you 3,000 shillings. Asante sana iko mwanchu muri na boyiko mategerekero kende onye kwegurenga anabonya akabokosira this part of hours inamba ya yes minebere gabo screen dangi producer anyebekire gabo screen na bonya akabako kumutumira kende to na kinga abana batano nkonyara ko bakurindwa sencherere enzera ya senchera ire ya bene kigimo mwanchu muri na boyiko umwanchu mo tegereri bwaba gusi Global Radio 0753241889 inero inamba ya simi. You can ask any question if you want to congratulate him na bwake simi go chamonya kabako mo congratulate ase enchira ya abene kigima umwanchu muri na boyiko mwanchu mu bategere ngukwana iga. I'm waiting for you to respond na nga ntonya kabako respond no mutumene no 200 omoye no nyene emya omoye no na 50 amenta 50 yane amenta 50 ende aba ku Global Radio nyolekana nga atonya ko tokumusira onyolera no jidasa nibere ochirogolere mu mariogo ochirogolire kende gyonsiga tonya ko ba togo sira abana abo batano igo after 2 months nkoruwo nyakitali after 2 months it depends bono maetere to komanya buna barakole abona ro ndamanya ro buna barata kana baramenta matuko bono ndo komanyiriria ro gai bono twashimwa bamentira matuko omanyete abana batano my brother ege direka ne sana ro oyo iga koro kwando cengana iko koro kubuna you have received koro kuna elda getugi atanga otomire kende go chaga iga asante sana na voice imere getunga na kyo jawateba aba ku Global Radio. Yes. Hello. Yes, hello. Wayire na Kifidelis Wayire. Wayire buya. Yeah, maybe I congratulate my brother. So, anyway, not ending na bago choshia na into abu. Asante sana. Ate congratulations. Ate congratulations. Igo mwanchu muri na igo mwanchu mutegere 0753241889 einero enamba yetu studio nabo gwako mo congratulate ngoirina tolo manyete bono tikatope nga kerokende this part of hours over koba babe discharged kuchinka nkagari abana batano wekabwe bangi nkagari no bwendo gole bana bali mwete mukora na barubolere nkagari buna naigweta abantu bagoteba abana bali